Chilina leiriba mafam asidagi yamna lapna Pacific Ocean gi isingna maikai marimak koisinduna leiriba apikpa island asibu Star Island hairaga khangnei. Island asina maming satliba mayamna pak sanna khangnariba asi island asigi fajaraba maming natragana island asi Pacific Ocean gi ising mayaida tonganna mathanta leibagi maming chatpa khaktamak nate. Island asida yamna angakpaga loinana leiriba statue sing asigidamaktasu island asi miyamna masak khanglibani. Pacific Ocean gi remote island asida asigumba angakpana thallaba statue sing asibu kanana saramlibano. Marup mayam ngasigi video asidi Pacific Ocean gi Star Island hairiba island asida leiba statue sing asigi maramda samlapna semjaba atenba video amakhakni. Video asibu loi fawu yengminasi. 1722 gi matamda haibadi ngasidagina chahi chahumlonggi mamangda European explorer Jacob Roggevin hairiba nupa asina Pacific Ocean asida mahaki boat adu hona soibadagi island asida thunglakhi. Mahakna island asida hek thungbaga island asida nungna saba statue kaya ama pareng sana leplaga samudragi imaida yengbadawna pareng leiramba asi thengnakhi. Angakpana thallaba statue sing asi ubada Jacobna island asibu explore tawba horaklami. Mahakna island asibu explore tawba horakpadagidi mahakna makhatana amuk khanglaklami madudi island asigi mapanda leplaga leiriba statue sing asi nattaba island asigi atopa mafam kaya amadasu asigumba statue sing asi yunglaga leiramba aduga khara amana turaga leiramba asi thengnarakhi. Explorer asina island asibu thengnarakhiba numit adu Easter Sunday gi numit asidani. Maram asina island asigi maming asisu Easter Island haina tholibani. Matam mamada island asida miyoi khara khundaduna leirami. Makhoina island asibu Rapa Nui haina kawi. Adubu island asida leiriba miyoi sing asinasu mafam asida leiramiba statue sing asibu kanana karigidamakta karamba matamda sakhibano haibadudi khangde. Explorer Jacobna thengnarakhiba numit adudagi hauna ngasi fawda archaeologist expert scientist kayana mafam asida research tawduna lakli. Mafam kayadagi miyoi kaya ama masigi mysterious oiraba island asibu thawoina yengba laknari. Easter Island hairiba island asi Pacific Ocean asida naitom tana atopa island dagi yamna lapna leiba island amakhakni. Star Island ga thangnana leiriba Pitcairn Island asi Star Island dagi 2075 km lapna leiri. Aduga atopa amaromdana Mangeriba Island hairiba island asina Star Island asidagi 2600 km lapna leiri. Aduga Chile ga yengnabadana 3512 km lapi. Ngasi fawda Star Island asida chatke haiba taragadi plane gi mateng lawduna chatnari. Chile dagina Star Island fawba asi plane da chatpa matamda pung 5 gi matam changi. Apikpa sahar amagi changda chawriba island asida chawrakna nungi statue asi lisingi mathakta leiramba yai haina thajai. Aduga island asida leiriba statue sing asibu MOAI hairaga khangnei. Mafam asida leiriba statue sing asi hek yengbada miyoibagi saktam malabasu statue asi karigi mawong yenglaga saribano haibagi chap chaba pakumdudi khangba ngamdri. Estimate amagi matung inadi mafam asida leiriba statue sing asi 13th century gi matamda saramba oigani haina thajane haibadi ngasidagina chahi 400 ki mamangda saramba statue oigani. Island asida leiramliba statue sing asigi marakta statue kaya amadi samudragi mapal asida leplaga leirami. Aduga statue kaya amana subnatagi makok khaktamak leimaida leiramba asi thengnakhi. Adubu 2012 ki matamda expert singna excavation tawduna island asida phumduna leiramba statue kaya amagi aronba saktam kaya ama khangba ngamkhi. Excavation asigi matungdagi expert singna khanglamkhi madudi leimaida makok khaktamak leiriba statue sing asi makok khaktamak nate statue asigi hakchang gi saruk asi leimaida phumduna leiramba asi thengnarakhi. Island asida leiriba statue sing asigi manungdagi khwaidagi wangba statue adu 33 feet wangi. Haibadi passenger bus amagi height kumbani. Aduga statue asigi arumbana 90,000 kg lumi. Asuk chawa statue asibu thangatlaga pubadi lairadana statue asibu lenghannaba honabada miyoi chama hena changlamgani haina thajane. Island asida expert singna makhatana amuk thijinbagi thabak chathaba matamda island asidagi saba loidriba achouba statue amakhaksu thengnaraklami. Expert singi calculation gi matung inadi statue asina saba loirakpada oigadoriba awangbagi saruk asi 70 feet oigani.
aduga arumbagi changna 300 ton oigani asuk chawba asuk arumba statue asibu island asigi mafam khudingda puraga yunglamba haibasi miyoi bai koina hek irai laina tawbada oithoklaroi thabak amakhni maram asina miyoi kaya amana thajanaramki madudi mafam asida lairiba statue sing asi atopa planet agi lakpa alien singna saramba oigani adubu modern science kangunadi island asigi alien theory asi yaramkhide maramdi scientist amadi archaeologist singna thajaba yaba khudam changdam kaya ama fangki madudi island asida lairiba statue sing asi island asidagi tholakpa volcanic ash stone dagi sakhiba statue soidana oigani haibadi statue sing asi island asida leina adumak sakhiba statue ngakta oigani expert chingna experiment tawboina statue asida hakliba mamit ki saruk asiga manana nungda haklaga test tawba matamda supnadagi mamit khaktama khakpada numit humni gi matam changi expert chingi matung inadi asigumba statue amabu mi taragani thoi sangna complete oina saba matamda chahi ama hena changlamgani masida expert chingbo ngakhalliba wafam amana achauba arumba statue sing asibu volcanic site asidagi island asigi atop jaga singda matau karamna puraklibano haiba asini Everest statue amagi arumba asi samu taraga marigi changda lumlibani hojiki matam asida machine sijenaduna tawrabasu irai laina pangthokpa ngamloidaba thabak amakhakni masibu khangdoknabagidamakta expert singna island asida turaga lairiba statue sing asida research tawba horaklami turaga lairiba statue sing asida common oiba manaba saktam khara uba phanglamki madudi island asigi angamba jagada tuduna lairiba statue sing asi loinamak mamaina upsillaga tuduna lei aduga akutpa jagada tuduna lairiba asina maninglomda upsinduna turaga lei masi ubada expert singna thajai madudi statue sing asi transport tawba matamda standing position da purak pasoidan oiramgani masida soibadagi upsinduna turaga kaiba oigani matam adugi miyoi sing aduna statue asibu thaurina kiraga balance tawduna tapna lenghallaga purakpo oiramgani haina thajai hairiba asibu expert singna proof tawnabagidamakta concrete na saba statue ama khakta thaurina punsinduna maikei ahumda chinglaga balance tawraga statue asibu lenghallaga chathanaba honaki experiment asidagi mai pakna khangki madudi matam adugi miyoi singna statue sing asibu volcanic site dagi island asigi atop jagada mataw asumna thauri kiraga balance tawduna puba soidana oiramgani adubu aroiba oina archaeologist singi wakhalda hangduna lairiba wahang ama khakti mafam asida karigidamakta karamba miyoi singna statue sing asi saramlibano aduga kari maramdagi saba loidriba achoba statue sing asibu hundoklamnaga chatkribano haiba asini study amagi matung inadi matam amada Star Island hairiba mafam asida miyoi lising 13 ka chongha romna khundaduna leiba island amakhak oiramki makhoi sing asi year 300 ki matamda leiba Polynesian ngaktani island asi matam adudadi aikoina hojik uriba island asigumna tawramde matam adudadi island asi uwana pik thalaba achoba jungle amagumna leirami masigi chapchaba khudam changdam kaya amasu expert singna island asidagi fangkhrabani adubu makhoi singna karigidamakta uwana pik thalaba jungle asibu thadoktuna chatkribano expert singi study matung inadi mafam asida hauriba uwa sing asi ayamba sarukti palm tree asi oigani maram asina matam adugi miyoi singna agriculture tawnabagidamakta jungle asibu mathang deforestation tawrakpadagi jungle asigi ecosystem mathang kairakpadagi mafam asida leiriba miyoi sing asi chana thaknaba fangdabana maram oiduna awaba kaya mayoknaki expert kayana island asidagi miyoi kayagi saru sarang kaya amasu fangki matamgi matung inna island asida population tapna handarakpadagi lemhauriba miyoi khara adu island asi thajoktuna atopa mafamda migrate tawkhiba oiramgani haina thajani adubu ngasidi island asida lairiba angakpana thalaba statue sing asibu yengnabagidmakta mafam kayadagi miyoi kaya ama laknari marup mayam ngasigidi video asi matang asida loisilage video asina adomda khara khajik kanaba piba taragadi video asibu like tobiu aduga channel asibu subscribe tawduna channel asina 100k subscriber yobuda mateng pangbiu mayam gidimakta anoba video ama muk puduna laksage